Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين. Daweg ngiring sareng sami memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dengan syukur tiang pelungguh sami, ia tande ente masih teseneng jari hamba Allah. Karena tanpa syukur tiang pelungguh sami, berarti berat tejari hamba Allah. Ia taoq beda tetiang pelungguh sami saq jari umat Baginda Rasul kance umat-umat saq lain. Tiang pelungguh sami nike selalu temanikang adet saq senantiasa di dalam diri tetiang pelungguh sami nike araq rasa syukur. Napi ngandikan Baginda Nabi, "خصلتان من كانتا فيه كتبه الله شاكرا صابرا." Sai-sai saq tican dua hal, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ian tican predikat jari dengan saq syakiran, jari dengan saq selalu bersyukur, kance sabiran, jari dengan saq selalu sabar. Saq pertame, ketika tiang pelungguh sami نظر في دينه إلى من فوقه فاقتدى به. Lamun dalam hal agama, tingkatan tiang pelungguh sami nike ketika beragama, sermin dengan saq paling bagus. Jari ketika araq tiang pelungguh sami nike leq gubuk, atau leq tetangge, atau intern keluarga tiang pelungguh sami, mu araq saq sangat luar biasa dalam ketaatan. Bahkan melebihi dari kebiasaan. Kemalem rajin qiyamul lail, kejeloq maraq pelungguh sami memulai dengan tasbih istighosah, kemudian pagi hari salat duha, kemudian sedekah tanpa henti, kemudian selalu silaturahim, kemudian ladang nike, lisan nike selalu teputer untuk mengucapkan kalimat-kalimat saq bagus, saq solah, maka tiang pelungguh sami nike sampun araq sermin dengan saq jarang tetiang pelungguh sami nike sermin ya karyang kebaikan-kebaikan. Laguq sermin dengan saq paling rajin. Maraq misal pelungguh tiang nike sermin te sopoq dengan liwat, tetap liwat bilang waktu lima kali sehari semalam. Lumbar berjamaah jok masjid. Bahkan den wah bae absen, den wah ndeq lumbar. Maka pelungguh tiang nike jariang dengan nike sebagai teladan pelungguh tiang. Sampunan dengan saq belosor leq beruga, atau dengan saq napi aran nike ngelening doang purun, atau bahkan jarang tersentuh siq aiq wudu. Terkadang ucapan nike membuat setiap orang nike Abot. Aro nie doang nu den wah lalo ngaji. Kaling saq aku. No dengan den wah lalo ngaji masih no kelueq ten panen. Ite saq tetep ngaji jaq ndaraq bau tepanen. Atau no dengan saq den wah bae juk masjid, laguq balen sampai lime lante. Seakan-akan ketika tingkatan agama nike dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika pelungguh tiang nike sermin dengan saq lebih lemah dalam hal ketaatan, maka pelungguh tiang nike kemungkinan jauh akan lebih lemah. Laguq ketika pelungguh tiang nike sermin dengan saq lebih taat, saq lebih patuh, saq lebih lueq tan laksaneang perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pelungguh tiang nike ndeq tiaq tedais isiq al-kasal, males. Maraq mangkin misal pelungguh tiang. Araq dengan dateng nyongkol. Mutu jarak 500 meter mungkin ye taoq balen saq lain naq nyongkol nike. Laguq kebetulan nike leq julun rorong nike ye tan telepas kesenian. Apa pun jenis kesenian. Apa pun jenis kesenian. Pokon mulai tetabuh langsung belen hadir dateng. Karena araq kesenangan. Mbe ngirim beleq suaren saq tetabuh nike kance suaren speaker saq leq masjid? Beleqan suaren speaker leq masjid. Atau bahkan beleqan suaren speaker leq majelis nike. Laguq timan saq 10 speaker leq majelis nike, pelungguh tiang nike, ya, napi pun ya tebace leq nike, laguq lamun ndeq panggilan jiwa nike sulit. Maka ketika menggerakkan hati pelungguh tiang nike cukup dengan kesenangan. Lamun ndeq seneng leq segala sesuatu nike ndeq mungkin hadir pelungguh tiang. Kire-kire dame lumbar leq majelis nike seneng ape ndeq? Lamun ndeq seneng, ndeq mungkin hadir. Karena nike sifat manusia. Maka baruq nike ketika tepantok kesenian nike, timan satu tengah atas gunung taoq. Laguq karena seneng siq kesenian nike, mentinggalan. Padahal lemaq ande di waktu saq lain, misal lueq taoq dengan nyongkol, mete ketuan, "Yuk, ape ge muye?" "Ah, baruq wah jagaq kerit tu leq gunung laguq dengah suare ni langsung turun." Maraq lemaq aru. Araq pengajian leq majelis nike. Tante-tante turun daraq. Teketuan, damin maraq lemaq, ape ndeq hadir wiq ngaji? Anu, parap siq kerit laun dateng, anu, daraq dengan tunggu gawah atau daraq dengan tunggu bangket. Padahal uwiq ndeq uwah beralasan daraq dengan tunggu bangket. Karena napi? Karena araq kesenangan. Karena kesenangan nike tidak membutuhkan biaya. Dengan saq mesare leq hotel bintang lima, lamun ate nike ndeq seneng, timaq saq bintang lima nike ndeq nyaman, ndeq tao mesare. Lebih nyaman mesare leq kun berugaq saq kun deket emper-emper. Karena araq jiwa. Maka jiwa inilah yang tiang pelungguh sami nike harus tengiring jaga dengan kesabaran dan rasa syukur. Dengan syukur tepelungguh tiang nike, ye sebab ten ndeq taq males, ndeq taq abot. Maraq tiang, misal tu ujung lauq taoq te. Laguq siq syukur te saq silaturahim, karena lamun tengaji tiang ndeq tao ngaji. Beliau ye guru te. Jadi pelungguh sami ye tetap ngaji. Karena sebab tiang pelungguh sami nike yat bedait, yat becunduk leq taoq nike, maka tiang nike bersyukur. Karena sebab majelis nike dewek pribadi taon te aran paoq, paoq naning. Paoq naning. Ande taq gumane. Hai jage yaq begawe, yaq ngundang jok to lauq kan sulit. Laguq karena sebab majelis nike, alhamdulillah, ndeq perlu biaye. Ndeq perlu yaq pasang terop, ndeq perlu yaq segale macem. Dengan keadaan nike tiang pelungguh sami, alhamdulillah, pelungguh sami wikan maren kute, tiang taon karen paoq naning. Manah ke tiang baruq jari nike, nike duah taon laguq ternyate luar biase dalem. Mewah. Mewah luar biase mepet sawah, nggih. Dan betul nike adalah salah satu kemewahan leq dunie saq yam gading sampai akhirat. Lamun hotel leq kute nike ndeq saq betingkat lime enem nike ye mahal. Laguq sai leq pinggir-pinggir gunung nike ye mahal. Sampun tame eleq salaq sopoq vila nike. Wikan pire semalem nike? Araq saq jari 25 jute semalem. 24 jam 25 jute. Ketike melumbar leq majelis nike, pire biaye? Ndaraq biaye. Laguq dengan mbe jage ilen dateng jok kute, bayah 25 jute, 15 jute semalem. Nah. Paling murah lah leq kute nike kar belas ribu. Lamun semalem, lamun due malem kali sekian malem. Angkaq tiang ye no heran te. Napi yaq tebayah sesampe semeno kemahel. Laguq saran luar biase karena kesenangan nike. Lagi-lagi kesenangan itulah yang membuat dengan nike nenten araq nilain kepeng 25 jute, nenten araq nilain kepeng 15 jute untuk menyenangkan diri sendiri. Salawat dan salam kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq tiang pelungguh sami muliakan takzimi Dane Al-Mukarram Tuan Guru Haji Ma'ruf Amin, yang alhamdulillah beliau juga sebagai Ketua Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Lombok Tengah. Mudah-mudahan beliau selalu tican sehat walafiat dan diberikan umur yang barokah oleh Allah Subhanahu wa Taala, sehingga tiang pelungguh sami tetap mampu teiring beliau untuk terus meningkatkan keimanan dan ketakwaan ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Dane-dane sami jamaah bini laki saq dewek tiang muliakan takzimi. Karena dewek nike tumben. Lamun saq liwat-liwat nike jaq aran due telu kali. Laguq lamun saq nike jaq tumben. Nah, sehingga saq kadang karena araq terjadi piran nike lauq. Dengan nyangken main bal. Dengan Lombok nike, dengan lauq lah. Mun paran diriq tepuk kene. Ha. Akhir engkah main bal lalu jagur jadaq dengan. Sehingga telerai, tebalaq aden saq ndeq pade besiaq kembe manu, mun sempataq ulaq ke baruq. Ha, mun base lauq nike sempataq. Ternyate telisik-telisik, ternyate araq kalimat saq baruq. Mun base Madura kan batur kene. Ade saq ndeq maraq nike. Karena dewek to lauq mungkin mut anggapen alus, pelungguh sami anggapen kasar. Jadi mungkin araq tutur kate telaun saq ndeq temampu dewek nike alurkan. Sampunan pelungguh sami nike ya. Napi aran selung-lung tuis muam jagur tadi. Nggih. Nah, karena terkadang niki yang terjadi. Nah, karena bahasa niki luar biasa. Karena mut anggap sangat sin luhur, sangat sin bagus, ternyata dengan lain nike justru kasar gati. Maraq dan Madura baruq nike. Mun anggap nike sesuatu hal sangat alus. Biasalah leq Madura nike tekene cong segale macem. Laguq lamun nike temu base meno jaq. Mun base lauq jaq merang. Nah, Merah. Nah, hadirin jamaah rahimakumullah. Nah, sehingga ketika tiang pelungguh sami nike dalam hal agama sermin dengan saq paling bagus. Adeq saq pelungguh tiang nike semakin semangat dalam beribadah. Araq dengan saq mampu bersedekah isiq setimbang atau siq seton, maka pelungguh tiang nike berusaha berembe care adeq saq mampu lebih daripada itu. Artin sekalipun te ndeq mampu mungkin tercapai maraq baruq nike, paling tidak eaq te doang bersedekah. Ande maq sermin dengan saq ndeq wah bersedekah, nie doang kesugih ndeqn wah bersedekah. Nie doang anu araq gaji, anu segala macam ndeqn wah bantu dengan, apalagi nite saq ndaraq. Laguq ketika pelungguh tiang nike sermin dengan saq lebih bagus, saq lebih taat dalam menjalankan ibadah, maka pelungguh tiang nike seusaha mungkin te mane-mane. Maraq baruq nike sampun sampeang, laeq sendeqman araq musala nike masih atep nyiur. Nyiur. Pada kisah maraq pondok nike lauq. Karena tekanan doang lolon banten. Wikan maraq lolon banten. Nah, saq biase jari lambah nike. Ye jari teken. Nah, ketika sere taun, sere taun, sere tinggal ngatep nike. Karena erup banten nike. Sampai te abadiang isiq kepala kanwil saq bejulu laeq. Karena sin periak sermin ruen madrasah saq bilang taun sere tinggal ngatep. Karena lolon banten nike tewok. Nah, nike salah perjuangan. Laguq alhamdulillah mangkin ndeq jaq maraq kelas hotel, laguq sosok lah due. Nah, hadirin jamaah rahimakumullah. Nah, sehingga tiang pelungguh sami nike lamun sermin dengan saq lebih taat, saq lebih patuh menjalankan ibadah ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, pelungguh tiang nike semakin seneng. Araq dengan saq ngelining lumbar ngaji. Hampir seminggu full ndeqn wah ndeq lumbar ngaji. Maka pelungguh tiang, lamun ndeq mampu seminggu full, telu jelo. Lamun ndeq mampu telu jelo, due jelo. Ndeq mampu due jelo, sejelo. Ndeq mampu sejelo, setengah jelo. Ndeq mampu setengah jelo, sejam. Lamun ndeq mampu sejam, jaq napi terus? Karena ilmu nike sangat penting. Ilmu nike sangat penting. Laeq di zaman-zaman sebelum lueq kendaraan, lamun tesebut peraye, eleq Tulauq nike luar biase, mbih jage taoq. Jaoq luar biase. Atau ketika seleq peraye sebut mbeleq kute, ya Allah, kegawah taoq. Ndaraq dengan bani juk lauq nike. Laguq ketika mangkin nike, lamun sebut kute, karena belauq doang mau nyampe. Nah, sebut peraye, pire laloq peraye rapet. Sebab napi? Karena sebab ilmu. Ande ndaraq ilmu jaq, ndeq nini berubah keadaan nike. Laguq karena sebab ilmulah keadaan saq jaoq menjadi dekat. Laeq dengan saq haji, berbulan-bulan, bahkan bertahun-tahun, baru nyampe leq Mekah Madinah. Mangkin dari Tanaq Au ke Tanaq Suci, 12 jam. Laeq ndeq mungkin dengan Lombok kayak berangkat ojok Mekah langsung. Paling ndeq transit Surabaya, transit Jakarta. Lamun mangkin Lombok langsung Jeddah, Lombok langsung Madinah. Karena napi? Karena ilmu. Ye gen araq salaq sopoq jamaah nike lauq. Ape gen kanak tesuruq bae sekolah, ye siq. Padahal lamun wah tao begoyan, iye wah cukup. Kan tujuan te irup bedoe kepeng. Ndeq tujuan te irup adeq saq anu, doe ilmu enti siq. Akhir me tebeng contoh. Nani ketika metalet Lolon nyiur. Napi tamaq kawih lolon nyiur? Jari bau, lamun buaqan jari santen atau jari minyak. Araq tamaq kawih saq lain? Nah, edaq, care lauq jaq edaq, menike jaq ndaraq. Nah. Ndaraq apa tetaq kawih malik isi. Lamun tenilai isi ilmu pengetahuan, sekeq produk nike mampu terubah jari 5, 10, 15 produk. Eleq sekeq nyiur doang nike. Si sebab napi? Si sebab ilmu. Ini jari minyak, ini jari santan, ini jari macam, segala macam. Mangkin dengan nu abot taek lolon nyiur, karena santan tejual. Araq tejual santan niki? Engke abot dengan taek nyiur mangkin. Nah. Padahal laeq sai jual santan. Pelungguh tiang ya seharusnya jual santan kena lueq nyiur. Laguq dengan embe jage leq santan nike. Ini Thailand leq tekirim. Karena napi? Karena araq ilmu sin tekemas nike. Maka itulah pentingnya ilmu. Saq pelungguh tiang nike ndeq tuah yaq bayang-bayang santan nike yaq tejual. Sampai tiang nike sampai heran, aran ibu, aku lalu beli santan. Santan apa tejual? Embe dan jual santan. Ndeqman sadu lamun ndeqman penetu. Ternyata betul araq tejual santan nike, luar biasa. Nike karena napi? Karena ilmu. Jari ilmu nike ndeq semata-mata tiang pelungguh sami nike untuk mencari uang, laguq untuk ketenangan. Segala apapun bagi pelungguh tiang. Gen araq dengan saq napi aran nike terimaq bajah tanaq miliaran. Karena bingung napi tanaq kawih kepeng saq miliaran nike. Tinjo ten. Mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gara-gara kepeng saq miliaran. Pelinggih sampun sermin kepeng semiliar. Nah, mun tu lauq ya. Engkah miliaran, ratusan miliar. Kepeng dengan ya tiang ndeq kuah ya. Laguq nike ruen keadaan. Dengan saq piran nike, iur kepeng 100 juta doang, luar biasa si lueqin. Mangkin lamun nike lauq, pire bayah tanaq? 2 miliar. Ah, kekeceqan. Dengan 10 miliar, 15 miliar. Ternyata bayah tanaq 2 miliar, utang masih karing 500 juta. Padahal lamun tehitung 2 miliar nike lueq. Laguq ternyata sebulan, 2 bulan, malik berutang 500 juta. Mbe ten kawih kepeng saq 2 miliar nike? Wallahu a'lam bishawab. Karena napi? Karena ndeqn mampu kelola rezeki nike karena kekurangan ilmu. Maka justru saq terjadi ketika tican rezeki, ketika tican harta benda, ndeqn mampu kelola, akhir ie jari bale. Qarun nike tegambarang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saking beleq kuncin gudang saq aran Qarun nike, pituq unte ie ponggoq kunci nike. Nike sai paling sugih ndeq jago. Apire sampi ie ponggoq kuncin. Bembeq doang ndaraq wah ponggoq kunci. Qarun nike. Nah. Mu berembe kebeleq anu gudang Qarun nike sampai teponggoq siq unte. Nah. Saking sugih Qarun nike. Laguq karena ndeq naraq jiwa syukur di dalam diri Qarun nike, cukup tebalik siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih sugih Qarun, engkah sugih. Maka pelungguh tiang nike adet saq selalu bersyukur dalam kehidupan pelungguh tiang. Maka ketika kembali tiang sampaikan, dalam hal agama sermin dengan saq paling bagus. Laguq ketika dalam hal duniawiyah pelungguh tiang, araq dengan jari DPR, araq dengan jari pejabat, araq dengan napi aran nike lueq harten, araq dengan lueq bangket, araq dengan betingkat gedeng, araq dengan lueq doang. Pelungguh tiang nike sampunan ie sebab ya keselak. Sermin dengan saq paling ndaraq. Sermin dengan saq paling ndeqn bedoe napi-napi. Bandingkan pelungguh tiang nike dengan saq betembok napi aran? Bedek. Bedek. Atau saq pager. Nah. Dengan saq betembok pager. Mbe ngere molah pelungguh tiang yaq silaturahim ketimbang dengan saq betembok begempeng? Mbe ngere demenan pelungguh tiang? Mbe ngere jelapan sugul kupi nenda? Kemurahan dengan nike ndeq tergantung eleq kemewahan bangunan. Maka setiap keadaan pelungguh tiang nike tergantung eleq diriq te pelungguh tiang. Ya winat pelungguh tiang nike lamun araq dengan leq bangket nyangken begoyan, mu araq das baleq-baleqan nike, dame meliwat, ane mentelah juluq ngupi, ane mentelah juluq medaran, ande maq liwat leq gedeng saq bagus-bagus nike, araq dengan uwaq ape? Malah ande maq nendok-nendok, maling jage tie, aran araq CCTV nike. Nah. Ndeq sembarangan dengan tame nike. Sekedar maq nedok doang untaq. Sai nedok ruen. Laguq lamun nileq bangket, sai pun liwat nike. Ie care nike lauq, alhamdulillah, mun nike lauq, lamun begawe dengan bejual, sai pun juaq yaq liwat temu dengan nyangken medaran, pasti tantu medaran juluq. Padahal ndeqn wah tundang. Laguq lamun dengan begawe leq hotel, dame melumbar doang, mbe undangan? Mbe tamaq tokol? Teketuan mbe tamaq tokol, VIP atau undangan biase? Nike lamun tundang dengan sugih. Berarti sebenar ndeq nie sugih. Pelungguh tiang ye sugih karena mampu napi aran nike dawagang atau undang sai pun juaq samonya. Lamun acara leq hotel, lamun wah 500 undangan ndeq kanggo lebih. Laguq lamun pelungguh tiang, pire pun dengan yaq hadir, insya Allah bau te doang yaq layani. Nike bede. Berarti kekayaan nike nenten sekedar dilihat dari sisi keuangan semata, laguq kemampuan mengelola. Maka kehidupan pelungguh tiang nike luar biase. Maka keadaan tiang pelungguh sami nike eleq gubuk di tengah sawah, di pinggir sawah nike jauh lebih menyenangkan ketimbang tegubuk kance dengan sugih. Nike lauq nike jari bukti. Laeq nike lauq ndaraq dengan begempeng. Laguq kembeq uwah saq dengan sugih ye ten begempeng? Ndeqn uwah-uwah terjadi banjir nike kute. Laguq kembeq uwah saq maju justru ye ten banjir? Karena napi? Karena nenten ndaraq langan aiq yaq liwat. Karena selapuq dengan begempeng doang. Nikelah yang terjadi. Karena sejengkal tanaq nike sangat sin luar biase. Bani tejuk pengadilan. Coba lamun nike piaq rorong. Bau tanaq 3 meter. Pokok jadi rorong sin. Mun nike lauq sai bem. Araq sejengkal doang, ondo juluq tetung. Sejengkal kali sekian, sekian juta. Lamun berdampingan kance dengan sugih, tiang pelungguh sami nike muncul jiwa pelit. Wajib nike. Wajib nike. Sehingga nike pelajaran bagi pelungguh tiang. Lamun tame leq perkotaan-perkotaan nike, pokok saq araq langan liwat. Karena napi? Karena jiwa gotong royong nike mulai luntur. Nah, alhamdulillah pelungguh tiang. Irup leq taoq nike, insya Allah keberkahan selalu mengiringi pelungguh tiang. Nah, hadirin jamaah rahimakumullah. Sehingga ketika dalam hal duniawiyah pelungguh tiang nike sampunang yaq keselaq. Adeqang dengan sugih. Adeqang dengan araq. Pelungguh tiang nike saq penting taoq medaran. Saq penting araq jari bekel te pelungguh tiang. Alhamdulillah. Karena araq kisah tecerita tenike. Kebetulan irup eleq Jakarta. Mulain begawean eleq Jakarta sampai toaq. Akhir araq anaken berhasil lah, sukses. Jari miliarder. Uleq eleq gubuk asli. Pinaqn bale jari 3 M sin piaq bale. Khusus yang peminaq dengan toaqn. Aden saq dengan toaqn tulak eleq gubuk saq mule. Akhir mun telpon. Ha, bahasa Lombok lah. Amaq, waye moh uleq. Bale mon taq jari 3 M siq piaqan. Menani yat zikir. Mu waneng-waneng bareh jam-jam 2 lem nyampe te bale. Mu sekitar jam 3 pagi misalnya berangkat. Dari Jakarta anggaplah ke Bogor. Berangkat. Di tengah perjalanan unggat sesak. Unggat sesak. Tetantih taq jam 2 ndeqman dateng. Amaq saq tepiaqang bale jari miliaran nike. Ngengoh ojok rumah sakit. Ngengoh ojok rumah sakit. Akhir terawat-terawat leq rumah sakit, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Napi tanaq tekawih bale saq 3 miliar nike? Nganggur. Sambil tekawih. Saq ndeq wah tepiaq ye tekawih. Maka hadirin jamaah rahimakumullah, sejatin keinginan tiang pelungguh sami nike enggak ye tanaq tutuq ketika tame leq liang lahat. Lamun taq ndeq bersyukur jaq selalu maraq nike. Pinaq menggedeng saq lantai due, sermin dengan lantai telu. Ah, lemaq jaq lantai telu aku piaq. Pinaq menggedeng saq 10 meter, sermin saq 20 meter, lemaq piaq gedeng saq 30 meter. Nike sifat duniawi. Sifat duniawiyah nike ndeq niniq tutuq. Semakin sugih, semakin bagus fasilitas, maka ndeq neman eaq merasakan kepuasan. Ndeq eaq merasakan kepuasan. Maka sejatin araq eleq jiwe pelungguh tiang. Lamun tuah syukur jaq mbe pun taoq tepelungguh tiang nike, pasti tiaq seneng, pasti tiaq bahagia. Maka araq due care te menjalankan kehidupan pelungguh tiang. Saq pertame, ketika pelungguh tiang nike araq ujian te, araq cobaan te, araq tantangan te, nyangke te sedih, maka tunas ojok Deside Allah adeq saq tican pahale. Ketika naraq ujian pelungguh tiang, ya Allah, ican ke gamaq siq sebab ujian seni, aden ie langak mauq pahale. Karena ketika pelungguh tiang nike dalam hal ujian, laguq saq metunas pahale, maka pelungguh tiang nike tersebut aran dengan sabiron. Jadi dengan saq sabar. Laguq ndeq mengeluh. Baru sungkan sekali ngeluh. Baru tujiq sekali ngeluh. Maka ndeq naraq jiwe sabar. Ketika araq memkayun sesuatu, eling engat, oh, ini ujian. Atau ndaraq tadeqang tisiq dengan toaq lain. Dengan jaq berhektar-hektar mungkin tadeqang tanaq pusake. Laguq pelungguh tiang mungkin cukup toq gedeng nike doang. Maka pelungguh tiang nike alhamdulillah masih araq taoq. Sampunang maq bas. Ah, lasing dengan toaq kene bongol. Ndaraq taun bedoe. Kepeng benang ndaraq, bangkat ndaraq, segale macam ndaraq. Padahal dengan toaq nike sampun meninggal. Eaq kire-kire seneng nike dalem kubur? Ndeq seneng. Dengan toaq nike eaq seneng ketika pelungguh tiang nike, alhamdulillah, untung saq araq tadeqang siq dengan toaq. Pelungguh tiang karing berusahe. Berusahe berembe entan saq kemampuan. Sampun taq paksaq teberlebihan. Araq dengan saq berusaha sampai berlebihan caren. Sehingga merebut dunia nika sampai ndeq mesare-sare. Kawen ndeq mesare, kawen ndeq mantuk. Pokon tercapai, wah saq tercapai jeluan innalillahi, lupaqan waktu, lupaqan munggah, lupaqan puasa, lupaqan bezakat, lupaqan haji, isin kumpul harta benda. Maka ketika tiang pelungguh sami nike tican rezeki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jariang nike, "Ya Allah, ini ujian bagiku. Mbe tokaq kadu kawih rezeki seni." Ha, pilahan. Andai taq beduit 100.000, sisipang 5.000, ak sedekahang ojok anak yatim, ak sedekahang ojok masjid, ak sedekahang ojok segala macam. Karena terkadang ketika beduit kepeng saq keceq jauh lebih jelap tetiep pelungguh tiang nike besedekah ketimbang ketika beduit kepeng beleq. Laeq nyangke saq araq 100.000 luar biasa, 10.000, 5.000, ndeq tuah ndeq besedekah. Laguq wah saq sejuta, 10 juta, tetunas 100.000 doang nu berat. Karena kecintaan ojok harta. Padahal sampun tepekeling pelungguh tiang nike, "Al malu wal banun zinatul hayatid dunya." Harta benda nike lamun ndeq temanfaatang dengan baik untuk kemanfaatan kehidupan akhirat, maka pelungguh tiang nike nenten araq arti. Laguq ketika araq harta benda pelungguh tiang nike mut manfaatang untuk akhirat, insya Allah ndeq tiaq terimaq doang leq dunia, laguq pasti tiaq terimaq leq akhirat. Maka hadirin jamaah rahimakumullah, ketika tiang pelungguh sami nike adeq saq taat betul-betul ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi yaq tunduqang? Saq pertame, tunduqang penentang pelungguh tiang. Karena penentang nike ie sumber segala malapetaka, penentang nike ie sumber segala kebahagiaan. Ampure maaf nike. Ketika araq dengan saq ndeqn tao nyerminang. Napi cite-cite? Pokon sehat, pokon tao medaran segala macam. Laguq lamun dengan sehat, tuton sermin gedeng maraq oneq nike, kadi mene tekaq piaq bale. Tuton sermin kadi mene tekaq piaq bale. Tuton mene sermin mene. Laguq dengan saq ndeq nyermin nike, berembe solah idap bale leq ini? Ah, noq solah gati. Araq kasur araq. Iya wah. Ande naq tetenaq ngelining, kanggoq bale sini. Ah, ndeq kanggoq bale ngede solah. Aun ndeq tao nyermin. Maka tundukkanlah pandangan tiang pelungguh sami. Napi tetaq tunduqang pandangan nike? Eleq segala kemewahan dunia. Karena saq mut rebut pelungguh tiang nike berembe entet mewah eleq akhirat. Tao ape ndeq mewah eleq akhirat? Sangat siq tao. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptaq rahmat nike araq 100 rahmat. Laguq araq sekeq ie tepentun leq dunia nike. 99 rahmat nike lemaq leq akhirat. Laguq saq sekeq rahmat leq dunia nike, napi ndeq polih rezeki? Selapuq polih doang rezeki. Bahkan dengan sampai rebutan leq rezeki rahmat saq sekeq nike. Muq berembe bae ruen rahmat saq 99. Baruq sekeq doang manusie nike iniqn gelap mata. Macem caren aden saq mauq rahmat saq sekeq nike. Kawen napi aran nike, ndeq tunah irup, ndeq tunah jasad, ndeq tunah segale macem, pokon saq mauq tujuan nike. Padahal Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala masih siapang 99 rahmat. Maka baruq nike eling enget dunie nike tesebut permainan. Araq sekeq rahmat doang isiq tepermainang leq dunie nike. Muq sampun tiaq terpedaya pelungguh tiang nike siq sekeq permainan nike, siq sekeq rahmat nike. Karena sejatin 99 rahmat nike bagi dengan saq beriman. Bagi dengan saq taat ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bersyukurlah ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq masih temampu pelungguh tiang nike menghadap kiblat. Sempat ke tiang lalo juk Sumbawa. Damit tentun eleq napi aran nike, eleq Poto Tano nike. Nah, pelabuhan nike, berangkat juk Sumbawa. Mentelah teleq salaq sopoq dengan saq jual jagung. Pas waktu nike, nyeken bejual kelemaq aru, ndeqman subuh. Akhir nuah saq cek ron jam, tame subuh. Akhir mut ketuan. Mbe taoq masjid te? Ane. Ndeq taon, mame kebetulan. Ane, mbe taoq masjid ah, ane. Angkaq mbe taoq melahir, te wah taoq lahir. Mbe timuq? Ah, mbe aran timuq? Mbe kiblat? Ah, mbe taoq kiblat? Kiblat ndeqn taon, masjid ndeqn taon, arah masih ndeqn taon. Lamun toh maraq nike, mun napi aran kehidupan? Angkaq ape agame? Islam jaq unin dan toaq konin. Angkaq laguq ndeqn taon kiblat. Mbe anda taoq sembahyang nani? Angkaq ndeq taon, ndeq wah sembahyang. Naudzubillah, summa naudzubillah. Ndeq ne jauq-jauq pelungguh tiang. Rapet araq dengan saq ndeq taon kiblat. Napi tujuan irup nike? Wallahu a'lam bissawab. Padahal Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jariang pelungguh tiang nike adet saq beribadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ndeq kaq ciptaq, wahai manusie, yaq kumpulang harte bende. Ndeq kaq ciptaq, wahai manusie, sekedar untuk memiliki pangkat jabatan. Ndeq kaq ciptaq, wahai manusie, untuk mendapatkan penghormatan tertinggi. Laguq yaq ciptaq adem saq beribadah. Berarti lamun araq dengan beribadah, lamun araq dengan taat ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sejatin dengan nike sampun menemukan tujuan hidup. Berarti dengan nike menemukan tujuan hidup. Ketika araq dengan beribadah, maka pelungguh tiang nike harus teseneng. Araq dengan berjamaah, araq dengan ngaji, araq dengan tuntut ilmu, araq dengan bersedekah, araq dengan saling bantu, araq dengan puase, araq dengan haji. Pelungguh tiang nike harus seneng karena itulah tujuan hidup. Maka ketika pelungguh tiang nike merasakan bahagia ketika araq dengan beribadah, maka pelungguh tiang nike pasti tiaq seneng beribadah. Ndeq tiaq males. Ndeq tiaq abot. Ndeq tiaq perekengan. Karena ketika pelungguh tiang nike lemaq maju, pasti tiaq perekengan leq waktu. Lagi-lagi nike lauq jadi contoh. Mun laeq nike lauq, lamun begawe nike, due jelo due malem ndeq toleq-oleq leq taoq saq begawe nike. Laguq lamun mangkin, lamun dengan begawe, bareh magrib taoq berangkat. Pokok tuah serah bande mu toleq terus. Karena lemaq aru, ian begoyan, ian segale macem. Nike ye akibat lamun temaju. Perekengan tesiq waktu. Enteh lalo ngaji, ndeq kaq mauq lalo ngaji, anu aneh ruen acare segale macem. Enteh lalo bejamaah, ndeq mauq lalo bejamaah, anu aneh ruen kegiatan segale macem. Enteh lalo menin, ndaraq anu waktu segale macem. Karena mengejar duniawi. Nikelah yang terjadi. Maka pelungguh tiang, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Masih tican umur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan masih beriman. Nah, hadirin jamaah rahimakumullah, sampun asar niki. Jadi mudah-mudahan tiang pelungguh sami niki tican umur saq barokah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala.